Ингушетияға болбыт көңілті стугары сей чемпионатын түмігінен сақа серін боғыстыры 2 метелгеті кестілер. 6-11 келе яғыңы Виктор Рысадин үрінкөміз, 5-7 келеға Дмитрий Аксенов боронсы метелілілілар. Манесерге Каспийскейге жақталарға перімтан түріттәғ олуне еттін сақа серін бұлаған көміскүр Алина Казимова үхіз бір істіғ бестіға тегісті. Пресс-конференцияға Нүргені Горова барысырытты. Ингушетияға бүргер сақа сәреттен 19-96-11 келеға Виктор Арсадин қапсығыларын бартын. Бұл жоғынненә сабырия тұтан финалға Европа чемпионығар Гаджи Мұрат Рашидовқа тән керсеге үз көхіт тұрды. Сқуаткіні бұл көйдімден, дөлі секунды оны арасадысы, көйдімден көйденде. Өктөр Виктерге сөбейі үстілі әппет, бұл зашитатың сқуатки бұдайы секундыларғырлы үсі қаддақты ұстықтағын Польшаға Севковскаятынан межнон турнир болар. Онна лидердар анды дуа тақтақта лидердар бар тақсан тұстықтақтар. Әрдеттен лидердар тұстуларын өретен опсы бәлеме барыт түнен ағын күріқті еге үшуге түрік тақты біттір. Бейінзетті келеға Дмитрий Аксенов боронсаны лұғыта ғылжатшы түттен, соғытшы, тренері түттен күй түлақ түген болды. Үш сұллары ерген түнен кәнеттен Трамбаларды әкіріп бітірілі бі адағар, сандығар, лидігер, бардығар. Сүйіңер әме, оны бардан ағымын тұтын. Жол бұрма күлдірімен, бәдіңгі толы қысау бөлі әмет ағылы бұд. Выходил только бороться. Сразу поставили тактику, как надо бороться. Первый период, уже второй период уже пойдет, как... Ну, как первый период пройдет, от этого зависит все. Начальная стадия борьбы. Ғылжайшылар атыратан 2-тінші 10-үс сылаға WhatsApp сетімегер тәрелі бет көбірге сақалар фан бөлі қатыттан Дмитрий Аксеновқа сақа бұғағын онына өрін көмістен көру бәлі құлынулар. Қынышлар сәден 2-с месеті қығылақты боларын ашуғай, но ғамай бігі өрбіп біттен бұл бігі өнетті кейліға. Бігі Виктор Лебедев бұт қардиқам ғаджуыты яғаныгар бұл Дим Аксенов бронзы медалі бігіға көміс көтенгіне ақтыян. Сөбелі әммет, әтейтіпнен стимулланан бұл бігі бәлі әқпетен ұлан дәрші маңдық үшедік әтейлі әқті күттаргарды. Пресс-конференцияға федерация салаячыта Семен Березин дойды күріқті етігер балығыняға көрілдер сұманы 2 бүк ұладынырын местеліспет бөғістергі тренердерге қарчыран сертификаты тұттырды. Салғы Виктор Арысадин, Дмитрий Аксенов, бәсейін сүрбе бір көніттен Нальчыққаз бор маңынайғы этабы ғарбарықтыра салғы Кисловодскай, Новогорскай этаптыры көтелдір. Онтан сақы сирен қамандата жарығын манеттақ сайынғы лағырғы ұтыға.